Alhamdulillah. Yettu Allah subhanahu wa ta'ala, an Allah fewnii ma. Alhamdulillah, yo Allah fewnu en enen fow. Awa, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala fewnii ma, jogito ɗon. Ɓeyda kadi du'a, yo Allah subhanahu wa ta'ala ñiiɓine e laawol aljanna. Naam, ihdina sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Toroɗo Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ñiiɓine, ɓay ko Allah ñiiɓinta on tigi. Naa fii ganndal no woodi, no ɗuuɗi. Naa fii on tigi ɓay tun no waawi, no yiɗi, no mari. O woye, "Walawla an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila." Ko ɗum Allah daali e Nelaaɗo sallam. Ko ɓay tun an Nelaaɗo mi ñiiɓinii ma, sinaa ɗum tun ɗa waawnoo ɓe jokkitude an kadi. Yo Allah ñiiɓin e diina l'islam. Awa an si tawi hiɗa e mum, wakkilo toroɗaa yo Allah subhanahu wa ta'ala ñiiɓine e mum. Duwanoɗaa hoore maa, duwanoɗaa kadi ɓee ɓe annduɗaa hiɓe woɗɗitii diina l'islam. Ɓee ɓe annduɗaa hiɓe ko Allah subhanahu wa ta'ala harmini. Ɓee ɓe annduɗaa hino woɗɗitii laawol aljanna. Wata sikkuɗa ɓuri ɓe, duwano ɓe yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu ɓe wano Allah fewnir maa non. Yo wonu yurmeende hakkunde maa e yimɓe ɓen, yurmeende wonoya hakkunde maa e Jooma maa subhanahu wa ta'ala. Wata ayɓin hay e gooto, wata yennu ɓe, wata manku ɓe respect, kono yo yurmeende wonu hakkunde maa e kala on mo annduɗaa hino woɗɗitii diina l'islam. Si tawi o alaa e juulude, yo yurmeende wonu hakkunde mon. Si tawi o anndaa ko o alaa e honno ente mo waɗde ko Allah harmini, yo yurmeende wonu hakkunde mon. Du'ano mo Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah fewnu mo. Du'ano mo ko Allah subhanahu wa ta'ala fewnata. No Allah fewnir maa non, Allah subhanahu wa ta'ala no waawi ɓe fewnude kamɓe kadi. E ko faalaɗen enen fow, ko yo Allah fewnu en. Wonu yurmeende, wonu faamoowo, wonu yurmeende, wonu faamoowo. Hara a ayɓinaali yimɓe, hara a mankaali respect yimɓe, yo yurmeende wonu hakkunde maa yimɓe ɓen. Du'anoɗaa ɓe, toranoɗaa ɓe yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu ɓe. Yo Allah fewnu en enen fow. Yo Allah yaafo en enen fow. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafo en. Hay gooto anndaa o aduna ɗoo, anndaa an ko honno sakkitorta. Anndaa kamɓe kadi ko honno ɓe sakkitorta. Yo Allah subhanahu wa ta'ala fewnu en e laawol aljanna, laawol l'islam. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en battande moƴƴo enen fop. Yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en, reena. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku en annoora qabru. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan en barki, waɗa barki e ɓeynguure men, e zurriyaaji men, e jawle men. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu barki e ngurndan men. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en tawa ko en yimɓe yurmeende. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en tawa ko en yimɓe faamooɓe. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗu en tawa ko en yimɓe waɗooɓe ko moƴƴi, anniye tawa ko moƴƴi, tawa en añanta, en bonnanta, tawa ko yiɗanɗen hoore men, ko ɗum kadi yiɗanten luttuɓe ɓen. Hay si tawi ɓe feewaa, yo Allah fewnu ɓe, yo Allah fewnu en enen fow. Yo Allah okku en aljanna firdaus. Allahumma amin ya Rabbi.